بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. گەلی برایان هێژا، گەلی برایان مسلمان، طبعا دەرسامەی دوایە گو دەرسێ سیرەتا پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام. دەرسا چوویم ئەمە بەحسا ئەمێ چاوا سیرەتێ بدەن، ئەمێ اعتماد لەسەر چ بکەن، ئەهمیەتا سیرەتا پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام چییە. ئیرۆ إن شاء الله ما دەست پێ کرد هەفتەیە چووی دەم أنه حالة جزيرة عربي، وضع جزيرة عربي بێ چاوە بوو. طبعا وضع جزيرة عربي وضعکی زۆر خراپ بوو، بەری هاتنا ئیسلامی و بەری هاتنا پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام. ژیانەکە نەخۆش دەدژین، ژیاناوە ناکەین، ژیانەکە خراپ بوو. پشتی گۆ ئیسلام هات، پشتی گۆ هات دینی خودت تعالی هات، طبعا ژیانەوە هاتە گوهردن. وەختێ گۆ باری ئیسلامی رابوون و ڕاشتە ئیسلامیم، ژیانەوەژی هاتە گوهردن. ژیانەکە خراپ بوو، ژیانەکە خۆش. ژ کەسێن بێقیمەت بوونە کەسێ بقیمەت و خودت تعالی ئەو هلدان و سەرۆکاتیە ملەتا کردن. طبعا هناك بحث کرد بێت ژیانە وارد لەسەر ئالیە عەقیدەی چاوا بوون، بە گۆت گو ئەنوم پوت پەرست بوون، عیبادەتە سەنەمات کردن، ئەو سەنەمێ گۆش سێ خۆ چێت کردن، یان گۆ نەگەش وارە چێ کردبارە. و گەلەک جاران ئەو سەنەمێ واژی ژ خورما بوو، ژ حەڕیێ بوو، و دەماغ سەنەمێ واژ خورما بوون، گۆ برچیت بوون، سەنەمێ خۆت خوارن. یعنی عیبادەتە وا سەنەمات کردن و وا سەنەم ئەو سەنەم خوارێژی. طبعا سەر ئالیێ عەقیدە دا وەک مەگۆتیژی یانەسیب کردن. وەختێک گۆ تەیر هلدان و ئەگەر ڕاست دەهاری، ئەگەر چەپ دەهاری، ئەگەر ڕاست هەرێ ئەمێ کارێ خۆ بکەن، ئەمێ زەوجن، ئەمێ مسافرێکن، ئەمێ تجارتا خۆ بکەن، و ئەگەر چەپ دەهاری ئێمە ئەم ناکەن. ئەمە هەناکە طبعا باعتبار دبێ کارێکی نەگرێدای ئیرادەدا خۆت تعالی بە، نەب قەضا و قەدرێ بەگرێدایش بۆ یەکێ بێژن بێ ئەب تصرفاتی هات ئیسلامی دە چێ نابێ. گۆ پێخەمبەر هاتی ئەسڵەن داقەنا گۆ ڤاتشی هەناکێ بانگە هاوێ بشکێنێ. بەگۆت بەگۆ بێ قدۆشیت کردن، دەما گۆ قرگ دیتن، یان گۆ کون دیتن، گۆ دیتن، گۆ وەڵا تشتێکی شەڕێکی خراپ سەرمەدەتێ، یعنی شەڕی خراپ و تشتێ نەباش بتشا بەگرێتدان، حیوانا بەگرێتدان وەکە كنت وەکە قرگی. ئەبە هاجی طبعا ئێمە لازم تأكيد بکەن ئەنه ئیسلام بدا ئەفتشی هالاکێ نابێ و چێ نابێ. عەرەب سەر ئالیە ئەخلاقەدا هەر تشتێ نەباشت کردن، شەڕێ هەردووت کردن، شەڕێ هەردووت کردن ژ بۆ خاطر تشتێ هەری ئارزان. وەکو مەگوت عەرەب سه ساڵی شەڕێ داحس الغبراء، داحس الغبراء 40 ساڵی بوو شەڕێ هەردوو کردن، ژ بەر خاطرێ هەسپەکی زۆرە هەسپەکی سیباقێ دەگریا، هەسپەکی زۆرە هەسپەکی بازانێ دەکرد زۆرایی بر، شەڕێک نابێ ناوا دەچێ بوویە، ئەو شەڕێ هەر 40 ساڵی بەردەوام کردیا. و شەڕێ البسوس علیکم السلام، شەڕێ البسوس درێژ کردێت نابووە ناکرێت، سه ساڵی شەڕ کردیان، ژبەر گۆ دەبەهەکێ، ژبەر گۆ دەبەهەکێ پێل هێگەکی کردیا. یعنی دەنێوە لێ ببوو چه ئەسباب نام بێقیمەتن ئارزان شەڕێوە ناکێ، یعنی درێژ بووە هەردوو کوشتنە ژبەر سەدەما بات شیحان. عەرەب خدوری تشتێم قڕێژ نەکردن، خدوری نەکردن، ئەو تشتێن گۆم دلی ئینسان ژێ دووری دکەوێ، وەکە خواردنە گۆشتی حەیوانە مری، حەیوان گۆ بمرێ دلی ئینسان ناچی خواردنایە ناکێ، خۆشێ دووری نەکردن خوارن بە خواردنە خوینێ خوین بە خوارن. و تشتێکی هەر غەریبیشی هەبوو، عەرەب دەماگۆ دەهاتنە مەککەیەش بۆ حەجێ، ژ غەیری قوڕەیشیە، ژ غەیری قوڕەیشیە، یعنی ژ غەیری ئەهلێ مەککەیە، دەماگۆ دۆرا کەعبێم تەواف کردن و دزیڤرین، تازی دزیڤرین. Yan divabû Qureyş, ehlê Mekkehê cilne xwe bidine wan, yan bi cilê xwe tawaf nedikirin. Ji ber ku di bahweriya wan nake de ino cilê wan cilê gunehkara ye. Çekê wan çekê gunehkara ye û çênabê insan tawafê bike bi wan çekên ku guneh tê de hatine kirin. Taban İslam hat û ev jî betal kir. Gelî biram zina di nav wan de belav bû û bi rengekî xirab gelek new'ê zewacata cem wiha bûn ya herî xirab ya herî xirab di vê zewaca di zina wanakê de got bavîtiya kur sûc xeyrî bavî wî re. Gelek caran ku jin dixwest ku pîsiyê bike 10 zilam dihat cem li hevdû dibedilîn û dema ku hemil dibû ew zarok dihat ew zilam kom dikirin û yek ser kêfa xwe dineqand digot tu bavê vî kurî ye. Eva hena tiştekî zor xirab bû. Û gelek caran jî zilamekî wê ê insanekî ji malbateke normal e adî ye dixwest ku kurekî wî çêbê nîşanên wî û sîfatê wî weke ê seroka bin. Digote jina xwe digot here cem filan kes ke mezinê mezineke here cem wî nakê raza here cem wî nakê bixewa ji bo xatirê ku ino weke dibêje muaşerê bi te re bike ji bo xatirê ku kurekî wî çêbê weke wî. Eva hene taban tiştine gelek xerab bûn û di İslamê de İslam şerrê wê kir xurtî. Gelî bire Ereb zarokê xwe dikuştin. Zarokên xwe dikuştin, got zarok ya çêbûbana, ew dikuştin ji tirsa feqîriyê û perîşaniyê. Û keçê xwe dema got çê dibûn bin ax dikirin, bi saxîtî, hêsan erd dikolan û ew dixiste bin erdê de û ax bi ser wan dikirin û ew dikuştin. Ji dema Kur'anê de Xweda Teala dibêje ve îzel mew'ûdetu su'ilet bi eyî zenbin qutilet. Ev zaroka ha ku tê kuştin û bin ax dibê bi çi zembî tê kuştin? Ereb digotin digo ev keçika ha nake wextê ku ji me re çêbê wê mezin bê wê bibê êsîr eger şerek ser me de werê û gobû şer ser me de hat ku ser ser Şerek ser me de çêbû, ha ev keçika hana kê bibe êsîr ew ê wê şermiyê bi ser me de bênê. Wê eybiyê bi ser me de bênê. Ji bo vê yekê dema ku ji gîr hatibane gotin ku wela biz gîrî dabanê de Xwedê keçek daye te, nimezanîbû çilo xwe veşêrî. Dît ku wela tiştekî gelek xirab ser de hatiye, xwe diveşart. Ji lewma Xwedê Teala Qur'ana pîroz dibêje وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. Xwe diveşart ji ber ev mizgîniya nebaş, xebera nebaş jê re hat. Gelî bira Ereb li ser hevdû xwe ser hev didîtin. Pesnê xwe bi vag û kalê xwe didan. Bi rengekî ku xeyrî xwe xeyrî xwe pê pîs bikin û kêm bikin. Û bi taybet di dema hecê de dema ku Ereb dihatin dihatine hecê û dema ku Ereb Weke dibêjim Ereb û ne Ereb wextê ku dihatine hecê wan kesê Qureyş di Mekkeyê de xwe ser wan dîtin ku nu em kurê filan kes in û bavê me filan kes e û ji filan malbatê ne û xwe bi ser hevdû didîtin. Û taban eva henakê di İslamê de jî her nabê. Ji ber ku miqyasa di Qur'anê de إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ئەڤە میزانە باشبوونێ و نەباشبوونێ و نێزیکبوون و نێزیکبوون وەکە دبێژێت بێ دە ناو خەلکێ دە ئێگۆ جهێ وی نزیکی جهێ بلندە ئەوەی کەسێ نزیکی خودێ تەعالایە. گەلی برام بۆ دهنێ وەلێ بێ ئەف تشتێن گو عەرەب د مەکەێ دەتکردن بەری ئیسلامی و بەری گۆ پێخەمبەر عەلەیهی سەڵات وسەلام وەرێ دهنێ وەلێ بێ ڕایەن وێ ئێ بچووک ڤارۆژات دەمامەدە دەردکەوێ مخابن ji bo vê yekê. Em tekîd dikin û insan divê bizan bibê jiyana Pêxember aleyhi salatu vesselam çawa bû jiyana ehlê wî ne di Medînê de berî ku Pêxember werê bê jiyana wa çawa bû û İslam çilo ew guhertin. Gelî biram Ereba di Mekkeyê de bi rîbayê dikirin. Îş bi rîbayê dikirin, kar danîn. Rîba çi ye? Rîba zêdebûna ser mal e. Yekê deynekî, qerzekî dê yekî wê li cem wî hêlê. Tê heta piştî heyvekê ji min re bênê, bes bi şertê min sed daye te, 150 min vegerênê. 120 min vegerênê. Baş e, dema wê hat, bi te re nîne tu lê vegerênê. Zehmet e tu vegerênê. Bi te re çê nebû tu vegerênê. Wê muşkile nîne. Ma çi pê ve ye? Hema dirêj ka. Ji bedela heyvekê heyveke dî jî bavêje ser lê belê ha 10,000 dî jî bavêje ser. Gelî bira karê wa bi rîbayê ew gihandine qonaxekî dema ku insan nikarîbû wî qerdî fewaidê wê re vegerênê azadiya wî kete şûna wê feydê de wê rîbayê de. Yani xwediyê mal digo muşkile nîne. Perê te nînin tu bibe ebdê min bibe koleyê min. Bibe koleyê min muqabilê wê feyda ku hatiye ser malê de tilganê bidê. Mixabin ev bû. Ev bû jiyana Ereba di Mekkeyê de berî ku Xwedê Teala Pêxember aleyhi salatu vesselam û dînê wî İslama pîroz bişênê ji wan re. Gelî bira jiyana jinê çawa bû? Her tiştekî xirab jinê di mujtemeyê komelgeha berî İslam were tê de dît. Ji îhanetê û ji bêqîmetiyê û ji îzlalê ev karê ku bi jinê dihat sebebê nake ku li pîrekê dimeyzandin nêrîneke bêqîmet. Taban gelek rengê îhanetayê hebûn. Lê ji wan renga em ê bêjin deqena em weke dibêjibê em muqareneyê bikin bi halê jina me îro re got mixabin gelek caran ême jî ketine nefsa wî karî de wê teserrufa nebaş de pîreka re ya got berî İslama pîroz werê. Nemûne jin mehrûm bû ji mîrasê. Jin mehrûm bû ji mîrasê ku ehlekî jinê miribane, kurê wê miribane, bavê wê miribane, diya wê miribane ev pîreka hanakê tiştek ji malê va kesa nedikayê. Lê belê ya hê xirabtir ya hê xirabtir got ew jin xwe dibû weke malê kesê mirî. Yani got kesek miribane malê wî tanî kom dikirin bela dikirin dane zilama û piştî got dane zilama vêca jina wî dima. Ha kî vêca jin nesîbê kê waya. Ev jina ha nesîbê kê ya. Wê vêca wî jî bibe nesîbê yekî dixwaze got ji xwe re bixêjin wê zewcên. Xwe ji xwe re bide yekî wê ne bi xêra wê û xesbin ennê wê wê bidê zir. Û eger yekî hatibane xwestibane ku ji xwe re bibê ew kesê ku bûye mîrasî nesîbê wî ji mîras eger qebûl neke wê men'a wî jî bike wê nehêle ku ew jî jî bizewicê. Gelî biram ev bû jiyana Ereba berî ku Pêxember aleyhi selat weselam Xwedê Teala wî bişênê bi roniya İslamê. Taban ji bo xwatê gotina me û iştexaliya me insaf tê de hebê û heqî tê de hebê. Gelek tiştê baş jî di wî zemanî de hebûn. Yani ne hemû tiştê gom li pêşiya hatina pêxember ne hemû tişt bi timametî jî xirab bû. Tiştê baş jî hebûn. Rûmet hebû, merdî hebû, exlaqên baş hebûn, hin fedailên bilind. Bila bûbûn ji lewma Pêxember aleyhi salatu weselam dibêje çi? Pêxember aleyhi salatu weselam dibêje innema bu'ithtu liutemmime mekarim el-exlaq. إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق يعني بمعنى مكارم الأخلاق هبون هبون. و ez hatime Xwedê Teala ez şandime deqena ez we exlaqa temam kim. Gelî bira ez dixwazim ku on guhdar bin li vê nuqta vê xala hana hin ji ew kesên ku navnîşanin û nivîskarin. Dibêjin Ve Muhammed طبعا محمد أولا نبي صلى الله عليه وسلم باعتبار انه امام ايمانا بين محمد پیغمبره. محمد قولوا شو درود. بشورشك رابيا محمد بشورشك رابيا او شورش دست بكده بريقو محمد كبري يعني ولا بي. او شورش شبيا بريقو محمد شبي ولي. يعني المجتمع جاهلية دي ده. ودست بكده واحداث احداث يقول شيء بودم ورودا يقول كتنم. ها؟ پیش کتنا پیش کتنا پیش کتنا حتى قاعد دمكين قو محمد نهات بانا. خود تعالى او نشان بانا جي شاربونا عربا دست فكر بو. يعني شاربونا عربا نفس سبب الاسلامية ها؟ نفس سبب الاسلامية سبب پیش کتنا عربا يعني. دست فكرنا پیش کتنا بري قو محمد جيوري او دست فكر بو. وطبعا خودين بين يرينا هناك او كسن ايجو شعبي وانا هاتيا كوركرن بعصبيتها قومي. دناب عرب دم عربي قومي ايجو بهتر خودي بين يرينا هنا. ايجو تخوازن بدن خويا كرن كعرب وكجنسي عرب قالك يزانو الشارزايا انه نبي اسلامي بيشكتنا بيشكتنا قو تشي بويا لبليم او خوا عقلي وان قالك جيربون واحداث وان وروداي وان بيشكتنا حتى قهايا دما محمد وحظي محمد ليك تيام نصيبي بي باش بو قو انه زمان بيدم شورش سر دسي بيناكي وقت بيجد بيم هذا شيء بو بيكتن ومحمد دست بيكر دنيا لي بقري برا ومحمد دست بيكر يام تشتي كاري بو بخاري تشتي كاري بو بخاري كهرت وتشتي كون كاري بو بخاري هشت وكراسي دين ليك دنيا ولا بيبي يعني شيء قوتنا دنقين وشاود ركبين كراسي دين ليكر يعني دين الجمينات يعني واحد سنة او كاري خم بسياسة خم دين كراسي دين ليكريام شبو خاطر جو عالمي عرب الجمينات قبول بكن. او كراسي دين شما ليكريام ودبيجن بيجبر جو تشتن هبون بكيه دام تشنا ديني بون. يعني كس نقاري بدي انكاري وكا شكرنا بكيه وكا حاجه وكا شيروكا ابراهيم. اتشي هناك بمحمد استغلال واكريام داقنا شورش اخوة بيك بيني. وطبعا قال لي براد بيجن اوجي خدي بيني ريد بيجن تبي دما محمد بيجي خستيام او شورشاوي بچه دربي مكه يعني تجاوز عربا بكيم عربا ببوري هر جم غيري عربا تبي دست بكري بيجي قران الفان دي وقران شكريا. يعني قران جي شغله محمد نوح يقول خد تعالى داخستيا. طبعا خدي بيني قال لي برا وكو ما قلت او كسين بشوفينيات وبعنصريات القوميات الميزانم. وطبعا ايه مستأكد بكم انه فكري قومي بنيرينا تعصبي مرفوض بنحيا اسلامي ده لبليم اجر قوميات معناه بيقول حجك اهلي خو بكيم حج ملتي خو بكيم خيرج ولا بخازين جهوا بلند بكيم جيانا واخش بكيم حقي وا بپارێزی حقي وا كار بكش بقو حقي وا بكرم أفا هانا قوميتك إسلامي دعوة يقري أصلا. Lê belê ev kesê xwediyê vê nêrîna henekê ne di vê zawiyê de, ne di vê qurçikê re lê dimeyzandin, ne di vê şibakê re lê dimeyzandin, bi nêrînekê lê dimeyzandin deqena bidin xuyakirin inu ereb bi hewa ketin ne bi îslamê. Mixabin, mixabin gelek nivîskarên me jî hene, ê kurdê me jî, ê ku teb'an nû serê xwe weke didrakin, nû çavvel bûne, weke enu ser wa tê gotin weke ê ku herê ku dê filan kes çûye ser avê, ku ji avê vegeraye nû bi rêgî dî diçê. Ereb ji ser avê vegerane bi vê nezra xirab ku li îslamê pê dimeyzandin, nû bi rê me hineka çavê wan vel bûne û dixwazin ku vê çîroka henekê û vê ştexelê fala. Taban heceta wa çi ye? Heceta wa ku umûrê xeybî, umûrê xeybî, cinet, ceheneme, roja qiyametê, cin, melayket, ev tiştê hemû çîrok û çîvalokê vana ne û eqlê me qebûl nake. Eqlê me qebûl nake ev tiştê hene û kesek baweriyê pê nayêne ille bêeqilê ku xwe bi îbadetê û dîn girtiye. Ev kesê han Lazim e bawer nekin ku Adem çêbûye wek ku Quranê gotiye. Lazim e bawer nekin ku Nûh hatiye û tofan çêbûye. Lê bawer nekin inu Îsa çêbûye bêbav çêbûye. Lê bawer nekin inu Îsa Mûsa aleyhisselam Încîlê hatiye. Lê bawer nekin inu Îbrahîm Kabe çêkiriye. Lê bawer nekin inu Silêman Quds Mescid el Aqsa ava kiriye. Û divê û divê û divê vê qet tiştê ku li dinyayê bawer nekin. Yan divê li heddê xwe bisekinin pê wella tiştê ku Quranê de jî hatiye em bi rêz û îhtîramê li ber wê disekinin belkî nêrîneke bi tefsîra wê de hebê û teb'an dema ku kes nîqaşa va kesê alo dike kes dema nîqaşa va dike û dikevine tengayiyê de dibê yaxî em nabêjin Quran ne rast e em nabêjin Quran ne wehy e ême em dibêjin xwendina we ji Quranê re û tefsîra we jê re tefsîreke ne rast e. Ême tefsîreke dî jê ve heye. Dibêje bêdîn e, îmana wî bi Xwedê nayê, dibê tefsîra Qur'anê ne rast e. Gelî bira îmana we bi Xwedê nayê, wextê ku tazîçiyê dike dibê ku rehma Xwedê li miriyê we bê. Xwedê Teala cihê wî cinet kê. Dema ku ser tîrora dinivîsênê, ji bedêla ku bavêjê tîrora, karê tîrora, Irhabiya dema wana kêm bifetihênê û karê wa eşkere bikêm tevê ji eqîda misilmana. Tevê ji eqîda misilmana di cudetê de û di cehnemê de û di axiretê de û di hîsabê de ha dibê ev tiştê halakê xeyalatê tîrora ne. Xeyalatê tîrora karê way nebaş e ku xelkê dikujin. Lê ême cinet heye, cehneme heye. Xwedê Teala gotiye. Xwedê Teala Qur'ana pîroz de gotiye. Ji bo vê yekê gelî bira ez dixwazim ku ême agadar bin vê tiştê hanakê û em însan di heddê xwe de bisekinin. Gelek tişt hene eqlê me qebûl nakin. Ku em behsa eqil bikin wek me got gelekê ku xwediyê vê nêrîne hene gelî bira xwediyê vê nêrîne ji ber ku wek me got di destpêka dersamê çûyî de enu ew li tarîxê dixwênin li gor li gor menhecê zatî ne ê mewdûî. Yanî wextê ku tarîxê dixwênê, tê ser hadisekê disekinê, berî ku bixwênê, berî ku zanibê çi heye, di dilê xwe de û di eqilê xwe de hukm ser kiriye berî ku zanibê eslan. Vêce ji bo vê yekê gelî bira em ji Xwedê Teala dixwazim dua dikim û jê weke dibêje bi dilekî şikestî Em dixwazin ku Xwedê Teala me efû kê û Xwedê Teala bihêlê ku em cem heddê xwe bin. Wa aqulu qewlî hada wa estagfirullah li we lekum festagfiruhu innehu huwel gafurur rahîm.